Skyfall de Sam Mendes, Skyfall d'Adele et Paul Epworth. Film le plus populaire de la série, énorme succès au box-office avec plus d'1 milliard de dollars, ce 29e James Bond et 3e James Bond a tout réussi. Même sa chanson-titre? En termes de succès, incontestablement. Presque plus connu et apprécié que le film, Skyfall est LE succès de chanson James Bond de ces 20 dernières années. Il faut remonter à GoldenEye en 1995 pour retrouver pareille comparaison. Ce n'est pourtant pas dans l'originalité que Skyfall va taper. La mue, amorcée entre rock et jazz symphonique par Another Way to Die, se termine ici, dans un retour orchestral typiquement bondien, et ce, dès l'introduction et cette fameuse chute de cuivre de trompette. Symboliquement, Bond dans ce film meurt et renaît, entamant le James Bond le plus traditionnel de la série des Craig Bond. Le thème principal au piano lance ici un slow orchestral langoureux où la voix mezzo-soprano d'Adele trouve le parfait écrin. Aucune surprise, mais un thème amoureux efficace, armé de cuivre bondien et de chœurs féminins durant le refrain. Le mot est lâché, la chanson parle d'amour fort, construit dans le combat. Découpée de manière classique autour d'un refrain identique évoquant un amour plus fort que tout, la chanson n'évolue qu'en 3 points clés. La rencontre, évoquée comme un cataclysme. Le Skyfall, c'est là que tout a commencé, à 1 millier de miles de distance, complètement à l'opposé l'un de l'autre, où les mondes se heurtent et les jours sont sombres. La résistance pragmatique du narrateur à l'autre est évoquée et ancre le sujet dans le réel. Il ne s'agit pas seulement d'une rêverie poétique. Tu peux avoir mon numéro, tu peux prendre mon nom, mais tu n'auras jamais mon cœur. Puis, dans un second temps, déjà, la célébration. L'amour consommé et consumé. Où tu vas, je vais. Ce que tu vois, je le vois aussi. Je sais que je ne serai jamais moi-même sans la sécurité de tes bras aimants. La subtilité de Skyfall se révèle dans cette 3e partie, qui est en fait aussi son introduction. La chanson commençant par le fameux « This is the end ». C'est la fin. Retiens ton souffle et compte jusqu'à 10. Sens la terre bouger, puis écoute mon cœur éclater à nouveau, car c'est la fin. Le paradoxe d'annoncer une histoire par sa fin est en fait à double sens, selon moi. La chanson fonctionne comme une boucle que l'on ne peut comprendre qu'en l'abordant par sa conclusion. Leur vécu est si fort qu'il n'y a pas de possibilité que cela s'arrête. Le personnage coule en retenant son souffle. Et quand il atteint le sol, la terre tremble comme pour un nouveau cataclysme. Le climat est donc éventuellement hostile, et ce sont les éléments d'une conclusion tragique. Mais c'est bien le cœur du narrateur qui explose, encore une fois, ce qui confirme que cette histoire se termine, ou recommence potentiellement, comme cette chanson. Une des raisons du succès de Skyfall en tant que chanson vient de là, son autodétermination en tant que chanson à écouter en boucle. Un tube par essence, un carton dans les faits. Mais pourtant, une chanson qui n'a qu'un talon d'Achille, elle ne correspond pas au film. C'est tout de même paradoxal que le seul James Bond de la série à ne pas contenir d'histoire d'amour est celui dont la chanson-titre parle exclusivement d'amour. Ce décalage ne dérange pas à la vision du film, bien sûr, mais dans le temps, à la réflexion, cela sépare assez irrémédiablement l'entité chanson de l'entité film. Skyfall est un film sur la filiation, et notamment la maternité. C'est l'histoire de 2 fils qui se disputent l'amour d'une mère sadique. C'est l'histoire d'un homme qui se met en paix avec son enfance. Aucun de ces sujets n'est présent dans la chanson, même de loin. Skyfall est paradoxalement la chanson la plus ratée de toutes celles des James Bond. Un paradoxe qui syncrétise la séparation parfois irrésolvable entre tube de radio et tube associé à un film. Retrouvez l'article en intégralité sur unmecquiparletro.wordpress.com. À bientôt.